Ҩынтәуп апарламент адепутатцәа Аԥсны алхратә комиссиа хада лахәыла иаҳасаб ала аоппозициатә мчрақәа рыблок адепутатцәа ахәаԥшра зрыдыргалаз Исидор Дочиа икандидатура иаҿагыланы рыбжьы арҭоижьҭеи. Уважаемые коллеги, кто за то, чтобы Доча был избран членом ЦИК, прошу проголосовать. Пожалуйста. Пожалуйста, идёт голосование. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков адепутатцәа ахәаԥшра зрыдигалеит 2016 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы аихшьаала. Уи иазгәеиҭеит ауалафахәы ашәара ишазоужьу ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 25% инареиҳаны. 2016 шықәса рзы ареспубликатә усҳәарҭақәа рҿаԥхьа 2015 шықәсазы ауалафахәы азы ирықәыз ауал зегьы шәоуп. По доходам 16-й год за эти 5 лет является вторым по рангу, выше по доходам был исполнен только бюджет 14-го года. И в 16-м году доля доходов собственных в республиканском бюджете составили 34%. Повторюсь ещё раз, исполнение совокупных доходов за 16-й год составило 97,1. Максимальная сумма помощи, которая к нам поступила, это был 12-й год в размере 6 миллиардов 803 миллионов. Вверху видите 18, внизу 82%. В 13-м году порядка 4,5 миллиардов рублей, в 14-м году 5,4, в 15-м году 2,7, в 16-м году 5,265. Российская помощь, хочу напомнить, состоит из двух составных частей, которые поступают в бюджет. Она состоит из так называемой инвестиционной программы и софинансирования текущей деятельности в рамках поддержки социально-экономического развития. 2016 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡаразы аихшьаала адепутатцәа зегьы иқәышаҳаҭны ишьақәдырӷәӷәеит. 2016 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахарџь иартәеит 7 миллиардк мааҭ инареиҳаны. 2016 шықәса рзы Амилаҭ банк иаиуеит 64 миллион мааҭ инареиҳаны ахашәала. Аԥсны Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭели иҟаиҵаз аихшьаалаҿы ҷыдала азҿлымҳара аҭан абанктә картақәа аԥра асистема иалоу ахаҳареи Гагра банк алахьынҵеи. Ахцәажәарақәа рышьҭахь апарламент адепутатцәа еиқәышаҳаҭны ирыдыркылеит Амилаҭтә банк иҳаҩсыз ашықәсазтәи аихшьаала. Иара убасгьы адепутатцәа рыбжьы арҭеит 2016 шықәсазтәи абиуџьет анагӡаразы азакәан апроект адкылара. Атәанчаратә фонд, ихымԥадатәиу амедицинатә гаԥсазы афонд, аџьаахьчареи асоциалтә гаԥсеи рзы афонд, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа аҳәынҭқарра ибиуџьеттәым афонд. 2016 шықәсазы амҩатә фонд абиуџьет анагӡашьазы азакәан апроект рыдрымкылаӡеит. Арепатриациазы афонд абиуџьет анагӡаразы азакәан апроект 15 ҟаҵаҩ дахьыҟамыз аҟнытә ицәыргамызт. Жәлар реизара асессиаҿы убасгьы иахәаԥшын Гал араион аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рдепутатцәа рнапынҵақәа рыҿҳәаразы ацҵара азакәан апроект. Ари араион аҿы апаспортқәа рыҭара азҵаара макьана иахьыӡбам аҟнытә, Жәлар реизара адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит Гал араион аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рдепутатцәа рнапынҵақәа рыҿҳәаразы ацҵара азакәан апроект. Аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны агеографиатә ҭыԥқәа рыхьӡқәа рзы азакәан апроект. Саид Џьарсалиа, Рената Шакаиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.